Ассирқәа ртәыла ззааигәоу, алахҿыхра зцу, иџьашьахәны аԥсҭазаара здызкыло, ҳәарада, ахәыҷқәа роуп. Дара ирныруа агәырӷьареи рыкәша-мыкәша иҟоу зегь рахь ирымоу азҿлымҳареи рдунеи лашеи ахәҭакуп. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс ахәыҷқәа рыхьчара жәларбжьаратәи амшныҳәа азгәаҭара аҳаҭыр азы илахҿыхыз апрограмма аздырхиеит. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны ахәыҷқәа рзы иқәгылеит еиуеиԥшым акәашаратә ансамбльқәа. Анаҩс ииасит аныҳәа ихадоу ахәҭахьы, еиҿкаан илахҿыхыз аицлабрақәа, амаланыҟәеи ароликқәеи асамокатқәеи рыла. Уи рхы аладырхәуан аҷкәынцәа реиԥш аӡӷабцәагьы. Аиааира згаз адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс аҟынтәи аҳамҭақәа ранашьан. Рада Аҩӡыԥҳа амаланыҟәала еиҿкааз аиндаҭлара далахәын. Лара лажәақәа рыла ари аспорт хкы бзиа илбоит, убри аҟнытә дшәаӡомызт. Сара амаланыҟәала агонка салахәын, даараӡа исгәаԥхеит. Саиааит. Сара бзиа избоит амаланыҟәала аныҟәара. Ахәыҷқәа иԥшӡаӡаны икәашон, сара даараӡа зегьы сгәаԥхеит. Еиҿкааз аныҳәаҿы асахьаҭыхратә студиа «Сальвадор» арҵаҩцәа амастер-класс мҩаԥыргон. Ахәыҷқәа уи гәахәарыла рхы аладырхәит, еиуеиԥшым асахьақәа ҭырхит. Сара иҭысхуан амшын, ақәа, аӡӷабцәақәа, сара ирыдысныҳәалоит ахәыҷқәа рымш. Аныҳәатә усмҩаԥгатә аҿы ихадараз дара ахәыҷқәа рхаҭақәа ракәын. Дара ирзеиҿкааз зегьы акырӡа иазҿлымҳан, џьоукы иргәаԥхазар акәашара, даҽа џьоукы аицлабра еиҳа ирзааигәахеит. Сара исгәаԥхеит акәашара. Зегьы ахәыҷқәа ибзианы икәашеит, аха сара даараӡа ибзианы икәашаз аҩбатәи акәашара. Зегьы ахәыҷқәа ирыдысныҳәалоит ахәыҷқәа рымш. Иаҳзеиҿкааз аныҳәа исгәаԥхеит, амаланыҟәа, асахьаҭыхра, ашәаҳәара. Иумҳәар залшом, ахәыҷқәа еиҳарак изызҿлымҳаз амультфильм «Трансформер» афырхацәеи атәы ҩазаҵәи акьанџьа Лолеи аазырԥшуаз аниматорцәа ракәын. Ас еиԥш ахәыҷқәа рзы аныҳәатә гәалаҟазаара аԥызҵаз аиҿкааҩцәа иҭабуп ҳәа реиҳәеит ахәбатәи аҩнусбарҭа аиҳабы Ахра Кәыҵниа. Агәырӷьара, агәабзиара рыманы, раԥхьа Анцәа иҟаиҵааит аҵара рҵо, ҳАԥсынра рыхьӡ рҳәо, рҭаацәа ишырҭаху ҳАԥсынра азыҳәан Анцәа иҟаиҵааит. Иахьа абри еиҿызкааз Абхазо-Абазинский конгресс ҳәа иҟоу Екзеков дызхагылоу, абра ҳҩыза ҷкәын Аинар Гицба, Гета Арӡынба, абри зегьы еиҿкааны ахәыҷқәа дырхәмаруа, ишахәҭоу еиԥш имҩаԥыргарц иаҟарҵо аус иҭабуп идуӡӡан ҳәа раҳҳәоит, иҵегь раԥхьаҟа еиӷьу аусқәа ҟарҵо, ахәыҷқәа гәабзиара рыман раԥхьаҟа ицо, ажәлар раԥхьа игылоу, ҳАԥсны аԥхьаҟа ирго Анцәа иҟаиҵааит. Ахәыҷқәа агәабзиареи ақәҿиарақәеи ирзеиӷьасшьо адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс анагӡаратә маӡаныҟәгаҩ Инар Гыцба иазгәеиҭеит аконгресс аҿар аус рыдулара еснагь азҿлымҳара ду шарҭо. Ишәыдаҳныҳәалар ҳҭахуп Муса Егзек, адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс ахантәаҩы ихьӡала, Муса Егзек ихьӡала иахьатәи амш жәларбжьаратәи ахәыҷқәа рымш шәыдаҳныҳәалоит. Аҵара мш шәҵо, шәгәабзиара бзианы, адунеи азна агәырӷьара шәыманы, исзымдыруа абзиара иадкылоу аныҳәаҿқәа иҟоу зегьы ишәыдкылазаат, ишәыдныҳәалазаат, шәаԥхьаҟа аҵара шәҵаны Аԥсынра, Аԥсны ԥшӡа ахьӡ ҭыжәго убас шәаҳбо Анцәа шәҟаиҵаат. Ари аныҳәа ахәыҷқәа зегьы агәахәара бзиа рнаҭеит, уи хыркәшан асалиутқәа рыла. Шьазина Ханагәыԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.